Daaih buangh doic yiem naaiv, zorqv yieqv meih mbuo yietc zungv, dongh wuov maaih hnyouv bieqc daaih caux jienv yiem naaiv hoqc hiuv taux Ziouv Yesu nyei cuotv seix nyei hnoi, yaac hoqc hiuv taux Ziouv Yesu cuotv seix nyei nzung oc. Se gorngv meih mbuo haaix dauh maaih nzung wuov deix, mbuo kuaai daaih caux jienv yie baaux hoqc naaiv diuh nzung. Yie ih muonz yie mv jangx zuqc kuaai yiem naaiv, mv jangx zuqc kuaai yiem naaiv nduov naaiv norm ga'naaiv máy tính. Mv jangx zuqc kuaai naaiv máy tính liuz, yie zorqv naaiv máy tính, yie zorqv Ging-Sou hietv zuqc naaiv máy tính mingh. Naaiv yie kuaai Ging-Sou zuqc yiem naaiv máy tính mingh liuz, aav dangh mangc gaax, aav dangh mangc gaax nduov wuov hnangv haaix nor deix mbuo kuaai nzung duqv nyei fai nor, mbuo maaih nzung nyei nor caux yie kuaai naaiv 200, wuov 86, 286 oc. 286 oc. 286, nzung ndaauv. Mbuo maaih nzung nor kuaai daaih, kuaai daaih mbuo caux jienv mangc, caux jienv hoqc oc. Buatc nyei fai? Haaix dauh mv maaih nzung wuov deix mbuo caux jienv muangx oc. Gunv kuaai, maaih maanc kuaai, maanc kuaai dangh naaiv buatc. Mv haiz. 286 oc, 286 nzung ndaauv, nzung ndaauv, nzung ndaauv. 286 nzung ndaauv. Gorngv Tin-Hungh hnamv baamh gen nor wuov, ninh nyei gu'nguaaic wuov, ninh gorngv Tin-Hungh hnamv baamh gen nor wuov oc. Zuov jienv doic, zuov jienv doic kuaai duqv daaih nor mbuo hoqc mbuo baaux. Baaux i nzuonx diuh nzung nor liuz mbuo yietc muonz mbuo baaux i nzuonx fai yietc muonz baaux i nzuonx nor liuz jiex mingh nor mbuo duqv. O, buatc daaih nor, buatc daaih nor longx aqv. Guon jienv yie doqc, yie doqc, doqc tong mingh oc, doqc tong mingh aeqv, mbuo hiuv deix ninh nyei eix leiz liuz aeqv, dangh yie baaux yietc nzuonx, yietc yiemc gu'nguaaic naaiv yie baaux naaiv yietc yiemc liuz, mbuo aengx baaux, mbuo baaux jienv mingh nor, yie hnamv daaih nor mbuo, dongh wuov hnangv hoqc nzung nyei ziangh hoc naaic mbuo kuaai jienv mbuo nyei waac, kuaai jienv mbuo nyei waac nor, yie doqc gorngv jiex mingh nor, dangh yie baaux yietc nzuonx jiex mingh nor mbuo haih baaux nyei fai mv haih, mv haih nor mbuo gan jienv baaux nyei aqv. Hnangv beiv taux yie gorngv naaiv diuh nzung nyei, naaiv da'yietv yiemc naaiv yie gorngv, Tin-Hungh hnamv baamh gen nor liuz, yie aengx huotv nqaang daaux nqaang daaih heuc mbuo baaux gan jienv mingh nyei aqv. Nduov mbuo aengx baaux gan jienv mingh wuov nyungc aqv. Ninh cingx daaih hiuv duqv mbuo haih ninh nyei pou fai mv haih nyungc aqv. Mv zeiz nor mbuo hitv dangh mbuo yaac mv haih baaux oc. Liuz naaiv ninh nyei nzung gorngv Tin-Hungh hnamv baamh gen cingx bun ninh nyei Dorn, ninh nyei ndoqc dauh Dorn, njiec daaih bun baamh mienh. Se gorngv mienh zipv ninh, ninh yaac sienx, zipv ninh yaac sienx kaux ninh ziouc duqv yietc liuz nyei maengc, maiv ndortv deic nyuoqc. Liuz naaiv ninh nzung nzaamc naaiv ninh mbuo zoux daaih i dauh baaux oc. I dauh baaux mv baac hnangv gorngv mbuo yietc dauh baaux nor mbuo kungx gorngv, wuov zanc yiem Mbetc^le^hem, wuov zanc bueix jienv maaz-zoh, Yesu duqv cuotv seix daaih bun mbuo baamh mienh, bun dongh sienx ninh nyei mienh, dongh sienx kaux ninh nyei mienh duqv yietc liuz maengc, maiv ndortv deic nyuoqc nor. Da'yietv nyei ninh nzung nzaamc se hnangv nor. Nzung nzaamc naaiv gorngv mbuo mienh camv nyei baaux naaic mbuo baaux ga'ndiev kang naaiv oc, ga'ndiev nzaangc faix faix naaiv kang naaiv. Laaix gu'nguaaic mv deix naaiv ninh mbuo nyungc zeiv ninh mbuo gorngv, wuov zanc yiem Mbetc^le^hem nor, wuov dauh gorngv, Mbetc^le^hem nor, ninh hnangv nor deix ninh mbuo gorngv, wuoqc zanc yiem Mbetc^le^hem nor wuov dauh ninh mbuo baaux ninh mbuo zoux daaih aengx maaih dauh baaux gorngv gauh nqaengc deix fai siou aqv. Ninh gorngv Mbetc^le^hem deix wuov, ninh mbuo hnangv nor baaux liuz naaiv ninh nyei nzung nzaangc naaiv se hnangv nor baaux oc. Liuz dongh mv maengc naaiv, 286, 286 nzung ndaauv daaih mv gaengh duqv hnangv. 286 nzung ndaauv oc. Yie an duqv go deix fai mbuo muangx haiz fai? Haiz nyei. Haiz nyei naaiv longx aqv. Haiz nyei nor longx aqv. Hnamv daaih meih haiz nor ninh mbuo yaac haiz nyei lorqc. Haiz nyei, hnamv daaih ninh mbuo zungv haiz nyei. Naaiv nduov yiem da'nyeic wuov yiemc, da'nyeic wuov yiemc wuov ninh gorngv, yiem wuov mangc yungh mienh, yiem ciangv mangc jienv yungh, fin-mienh ziouc njiec daaih dorh kuv fienx gorngv, gorngv mbuo nyei Njoux Ziouv, dongh mbuo nyei hungh diex, ninh daaih weic tengx mbuo. Ninh se Yesu. Naaiv aengx baaux nzung nzamc. Naaiv mbuo aengx, naaiv ninh maaih jienv nzung nzamc nyei, mv diuh nzung aqv oc. Yiem ga'ndiev da'faam wuov kang wuov da'faam wuov yiemc wuov ninh gorngv, O cing-nzengc nyei hleix ziux jienv domh fin-saeng mingh taux buatc Njoux Ziouv, mbuox heuc Yesu, dongh dorh jienv zingh nyeic daaih bun Njoux Ziouv, Yesu, a'hneiv bun ninh yaac longc nzengc hnyouv bun. Hnangv nor oc. Naaiv diuh nzung se maaih buo yiemc. Naaiv diuh nzung ninh maaih buo yiemc daaih wuov gorngv oc. Liuz mbuo muangx yie baaux, baaux nzuonx liuz, baaux nzuonx liuz mbuo gaax daaih yie heuc mbuo kuaai jienv waac mbuo baaux gaax haaix dauh haih qiex fai mv haih oc. Hnamv daaih yiem naaiv nor maaih deix haih qiex nyei oc, maaih deix nor haih qiex nyei. Liuz gaax haaix dauh mv haih nor gorngv oc, haaix dauh mv haih qiex nor gorngv. Se gorngv haih qiex nyei nor mbuo baaux nzuonx i nzuonx liuz nor mbuo hiuv duqv aqv oc, mbuo mv zuqc baaux mingh aqv, mv zuqc hoqc aqv. Duqv nyei, duqv nyei, duqv nyei lorqc. Yie naaiv baaux nzung baaux mv duqv siepv, yie gan daaih baac naaic yie gan mv zaic aqv, yie gan mv nangc zaic daaih baac hnangv nor. Naaic yie baaux donx nyei. Orv, meih nyei ga'lengc nyungc oc. Orv, naaic ninh baaux yietc kang liuz ninh cingx njiec yietc kang. Nyungc naaic, nyungc naaic hnangv gorngv mbuo. Orv, naaic nyungc naaic mv maaih domh nyaah naaic gauh hec baaux aqv. Nyungc naaic gauh hec baaux. Orv, naaiv mv gunv naaic nyungc naaic hnangv gorngv mbuo mv haih mangc domh nyaah nor mbuo mangc nyungc naaic gauh hec, gauh hec gorngv. Naaiv nyungc naaic gauh hec. Hnangv janx gorngv maaih, mv maaih note nyaangc wuov, mv maaih note naaic, mv deix note nyaangc naaic nor ninh, mv deix naaic mbuo aengx gauh hec. Nduov wuov hnangv gorngv mbuo mv gaengh haih nor mbuo oix longc naaic nyungc nor gauh haih baaux weic zuqc naaic ninh baaux yietc yiemc liuz ninh cingx njiec yietc yiemc, yietc yiemc liuz ninh njiec yietc yiemc nor. Hnangv nor naaic ninh aengx gauh hec. Se gorngv dongh ih zanc nyungc naaiv ninh mangc baaux yietc nzuonx hnangv, mv baac baaux yietc yiemc hnangv, mv baac ninh tong wuov ndiev mingh liuz ninh aengx zuqc daux faaux jiex. Aengx yietc yiemc tong hnangv nor nor mbuo mv gaengh haih longc benx nor ninh gauh mv haih. Zeiz nyei, zeiz nyei. Naaiv ninh mbuo oix zuqc ei domh nyaah. Naaiv nyungc naaiv ninh mbuo ei domh nyaah mingh nyei, ninh oix zuqc hnangv nor aqv. Hnangv nor ninh cingx daaih haih gan duqv zuqc domh nyaah nyungc aqv. Ninh mbuo gorngv zatv wuov deix, zatv wuov deix daanh baah wuov, ninh oix zuqc maaih deix domh nyaah naaic ninh cingx daaih haih gan duqv zuqc wuov nyungc aqv. Ninh oix zuqc yietc kang yietc kang nyei nyungc. Yie baaux nzuonx jiex mingh gaax oc. Mbuo muangx gaax mbuo haaix dauh zuotc duqv qiex nyei fai mv duqv, mv diuh nzung nyei qiex naaiv. Haaix dauh haih nyei wuov deix kuaai waac daaih mbuox yie. Mv haih, haaix dauh mv haih wuov deix nor kuaai waac daaih mbuox yie oc. Mbuo muangx gaax oc, muangx nzuonx yie baaux nzuonx oc. Naaiv ninh nyei pou yie aqv, za'gengh mv zuoqc ndongc haaix lorqc, mv nangc zuoqc ndongc haaix, yie daaih caux jienv mbuo hoqc hnangv. Caux jienv mbuo hoqc hnangv. Naaiv nduov gorngv duqv nduov ninh nyei eix leiz gorngv duqv longx nyei oc, gorngv duqv daaih mbuo haiz, za'gengh bun mbuo haiz jangx cing nyei hiuv duqv gorngv Yesu nyei jauv naaic yiem naaiv. Naaiv ninh daaih yiem wuov Lugaa Sou faan daaih oc, faan daaih nor mbuo baaux nor ninh, wuov Lugaa Sou ninh gorngv yiem wuov deix Yesu cuotv seix nyei wuov norm ziangh hoc wuov, wuov deix mangc ba'gi yungh nyei mienh wuov oc, yiem wuov ciangv mangc ninh mbuo nyei yungh, goux ninh mbuo nyei yungh. Hnangv nor gorngv oc, Lugaa Sou wuov ninh gorngv taux hnangv nor oc. Naaiv mbuo da'yietv yiemc wuov ninh gorngv, Tin-Hungh hnamv baamh gen, cingx bun ninh nyei Dorn, ninh nyei ndoqc dauh Dorn, njiec daaih bun mienh. Se gorngv mienh zipv ninh, yaac sienx kaux ninh ziouc duqv yietc liuz nyei maengc, maiv ndortv deic nyuoqc. Hnangv nor, nzung nzangc nyei maengc naaiv ninh gorngv, wuov zanc yiem Mbetc^le^hem, wuov zanc bueix jienv maaz zoqc, Yesu duqv cuotv seix daaih bun mbuo baamh mienh, bun dongh sienx kaux ninh nyei mienh, dongh sienx kaux ninh nyei mienh duqv yietc liuz maengc, maiv ndortv deic nyuoqc. Ninh nyei nzung nzangc hnangv nor. Haaix dauh haiz jiex nyei fai? Haaix dauh haih baaux nyei fai? Kuaaiv daaih mangc gaax. Mv haih nor, mv haih nor, wuov mbuo hoqc oc, mbuo hoqc, hoqc. O, haaix dauh lorz mv buatc? Haaix dauh lorz mv buatc? O, zeiz aqv, dongh dauh ndau wuov gu'nguaaic wuov dauh naaiv haaix dauh orv, ninh ziux jienv naaic zeiz nyei, ziux jienv naaic zeiz nyei, dongh naaic aqv. Dongh naaic diuh wuov oc, 286 wuov oc, zeiz nyei. Gorngv Tin-Hungh hnamv baamh gen wuov ninh nyei hoc-dauh naaic dongh naaic aqv. Maaih haaix dauh mv hiuv fai? Maaih haaix dauh aengx hiuv nyei fai? Wuov naaiv mangc gaax maaih mbu'ziex dauh mienh. 268 oc, 86 oc. Ninh mangc gaengh deix. Hnangv nor mbuo nyei ziangh hoc yaac mv zuov mbuo oc, mbuo wuov daaih caux jienv baaux, caux jienv yie baaux. Mbuo caux jienv yie baaux nzuonx gaax. Mbuo gan jienv yie gorngv doqc nyei, mbuo gan jienv gaax oc. Gan jienv liuz nor, mbuo hoqc deix Ging-Sou liuz, jiex mingh da'nyeic muonz mbuo daaih aengx hoqc deix nzung oc. Yie mbenc daaih nor gorngv Tuix Sou muonz mbuo hoqc nzung nor mv baac se gorngv mbuo hoqc mv duqv nor, mbuo ih muonz mbuo hoqc deix Ging-Sou liuz, gorngv doqc deix Ging-Sou ndaangc liuz, da'nyeic muonz mbuo daaih aengx hoqc mv diuh nzung mingh. Naaiv mbuo hoqc taux ninh duqv mingh. Ih muonz naaiv mbuo mv zeiz hoqc nzung nor, mbuo hoqc deix ndaangc hnangv oc. Naaiv nduov yie baaux nzuonx doqc nyei liuz, mbuo hiuv duqv ninh nyei qiex, hiuv duqv ninh nyei pou liuz, haaix dauh maaih điện thoại nor aengx nqi jienv. Ganh norm nor zorqv daaih nqi jienv oc. Nqi jienv liuz da'nyeic hnoi nor, da'nyeic hnoi nor mbuo zorqv daaih mangc, zorqv daaih zuonc, zuonc taux duqv wuov mbuo hoqc wuov muonz nor mbuo hiuv aqv. Wuov muonz nor mbuo hiuv duqv haih baaux aqv. Yie sienx gorngv mbuo haih baaux aqv. Tov Tin-Hungh tengx jienv mbuo oc, mbuo haih baaux oc. Da'yietv baaux jienv da'yietv yiemc mingh taux nzengc wuov da'faam yiemc liuz, mbuo kuaai Ging-Sou oc, kuaai Ging-Sou, doqc Ging-Sou ndaangc. Mbuo lomh nzoih juangc jienv baaux jienv mingh oc, baaux donx nyei baaux jienv mingh oc. Da'yietv yiemc wuov, Tin-Hungh hnamv baamh gen, cingx bun ninh nyei Dorn, ninh nyei nduqc dauh Dorn, njiec daaih bun mienh. Se gorngv mienh zipv ninh, yaac sienx kaux ninh ziouc duqv yietc liuz nyei maengc, maiv ndortv deic nyuoqc. Zungv nzamc. Wuov zanc yiem Mbetc^le^hem, wuov zanc bueix jienv maaz zoqc, Yesu duqv cuotv seix daaih bun mbuo baamh mienh, bun dongh sienx ninh nyei mienh, dongh sienx kaux ninh nyei mienh, maaih ndortv deic nyuoqc. Nduov dorngc deix nyei loh. Dorngc deix mi'aqv, mv baac mbuo aengx daaux nqaang daaih ih dangh mbuo daaih baaux nzung nzamc naaic dorngc deix mi'aqv. Da'nyeic wuov, yiem wuov mangc yungh mienh, yiem qangx mangc jienv yungh, fin-mienh ziouc njiec daaih dorh kuv fienx gorngv, gorngv mbuo nyei Njoux Ziouv, dongh mbuo nyei hungh diex, ninh daaih weic tengx mbuo. Ninh se Yesu. Wuov zanc yiem Mbetc^le^hem, wuov zanc bueix jienv maa zoqc, Yesu duqv cuotv seix daaih bun mbuo baamh mienh, bun dongh sienx ninh nyei mienh, dongh sienx kaux ninh nyei mienh, duqv yietc liuz maengc maaih ndortv deic nyuoqc. Hnangv nor cingx zeiz oc, nzung nzangc hnangv nor cingx zeiz. Jang yie baaux gorngv mingh zuqc ndaangc mingh. Aengx da'faam oc. O cing-nzengc nyei hleix, ziux jienv domh fin-saeng, mingh taux buatc Njoux Ziouv, mbuo heuc Yesu, dorh jienv zingh nyei daaih bun Njoux Ziouv Yesu, a'hneiv bun ninh yaac longc nzengc hnyouv bun. Nzung nzangc. Wuov zanc yiem Mbetc^le^hem, wuov zanc bueix jienv maa zoqc, Yesu duqv cuotv seix daaih bun mbuo baamh mienh, bun dongh sienx ninh nyei mienh, dongh sienx kaux ninh nyei mienh, duqv yietc liuz maengc maaih ndortv deic nyuoqc. Hnangv nor oc. Mbuo laengz zingh Ziouv oc, mbuo mangc deix nzung jiex mbuo naaiv. Dangh mbuo doqc deix Ging-Sou oc, doqc deix Ging-Sou liuz nor mbuo daaih. Ging-Sou mbuo kuaai wuov Lugaa Sou daaih nor, yie gorngv deix ninh nyei eix leiz hnangv lorqc, mv baac mbuo gorngv deix Lugaa Sou se weic haaix nyungc hnangv nor fiev hnangv oc. Mbuo kuaai wuov Lugaa Sou daaih, da'yietv wuov zaang wuov mbuo nyei porv mengh waac nor wuov norm dorngx wuov, ninh nyei yiem gorn wuov oc. Yiem gorn wuov ninh, yie gorngv deix naaiv Lugaa Sou se ninh weic haaix diuc fiev daaih, fiev hnangv nor zoux, hnangv nor fiev, fiev daaih weic zoux haaix nyungc, weic fiev bun wuov, bun haaix nyungc mienh, weic ninh zoux haaix nyungc oc. Naaiv dauh Lugaa naaiv ninh fiev camv-buonv nyei, fiev i buonv oc, mv zeiz camv-buonv. Ninh fiev wuov Lugaa Sou aengx fiev Gong-Zoh Sou. Aengx dauh Lugaa naaiv ninh mbuo gorngv taux naaiv se benx Janx, ganh fingx Janx, mv zeiz Yiutai Mienh. Yiutai Mienh naaic ninh mbuo benx, ninh mbuo heuc, ninh mbuo ganh naaic ninh mbuo heuc ninh mbuo benx mienh hnangv mbuo Iu-Mienh naaiv mbuo gorngv mbuo heuc mbuo benx mienh. Yiutai Mienh naaic ninh mbuo gorngv ninh mbuo benx, ninh mbuo ganh naaiv benx zien mienh. Liuz aeqv, mbuo cuotv liuz mbuo naaiv nyungc-nyungc mienh naaiv ninh mbuo heuc Janx. Da'hnangv mbuo mienh nor oc, mbuo Iu-Mienh naaiv mbuo gorngv mbuo benx Iu-Mienh. Liuz aeqv, Janx naaic aeqv, Janx hnangv. Haaix nyungc mbuo gorngv Janx-Miuh naaic ninh mbuo gorngv hnangv ei Janx-Zei nyei waac naaic ninh gorngv Mienh Miuh oc. Mienh Miuh. Mbuo naaiv nor ninh mbuo heuc Iu-Mienh. Mbuo Janx-Miuh naaic ninh mbuo heuc Mienh Miuh fai heuc ndo nyei, Janx-Zei naaic ninh mbuo heuc Mienh Zei hnangv, ninh mbuo mv zeiz heuc Janx. Mv baac mbuo Iu-Mienh naaiv fingx naaiv mbuo yaac fih hnangv nyei, mbuo heuc ninh mbuo zoux Janx oc. Liuz Janx-Zei nyei waac naaic ninh mbuo heuc daaih nor hnangv jangx ninh mbuo mv gorngv haaix nyungc naaic benx Janx naaiv nyungc nor oc, ninh mbuo heuc naaic ninh mbuo daaih hnangv nor heuc. Ninh mbuo gorngv dân tộc haaix naaiv fai dân tộc haaix naaiv fai ninh mbuo gorngv người haaix naaiv, người haaix naaiv wuov oc. Người Kinh fai người Dao fai người Mông naaic ninh mbuo daaih gorngv mienh hnangv oc. Mienh hnangv mbuo nor. Liuz naaiv Lugaa Sou naaiv ninh mbuo gorngv dauh Lugaa naaiv se benx hnangv ninh mbuo gorngv jangx, hnangv jangx benx Janx-Gikc fai wuov oc, mienh gorngv diex người Anh wuov oc. Người Anh fai wuov oc. Naaiv ninh fiev mv buonv Lugaa Sou, ninh gorngv taux, gorngv mengh nyei oc, gorngv mengh nyei taux Yesu nyei jauv-louc, gorngv Yesu cuotv seix nyei jauv. Da'yietv wuov kang wuov ninh fiev bun haaix dauh? Ninh fiev bun mv dauh nduov wuov, mv dauh mienh nyei mbuox naaiv ninh gorngv, nduov wuov, Lugaa fiev daaih bun mienh hiuv duqv Yesu se I^saa^laa^en Mienh nyei Njoux Ziouv. Naaiv mbuo mangc naaiv jiez gorn nyei waac naaiv oc, ninh mbuo fiev daaih naaiv hnangv nor, biux mengh waac fai naaiv oc. Aeqv, zoux bun mienh hiuv duqv nduov, hiuv duqv Njoux Ziouv, liuz yaac zoux maanc mienh nyei Njoux Ziouv. Singx Lingh paaiv Yesu lengc jeiv nyei zunh kuv fienx bun mienh jomc mienh muangx. Maiv gunv mienh qiemx zuqc Yesu hnangv haaix nor tengx, ninh korv-lienh haic ziouc tengx. Sou yaac gorngv, mienh kaux Yesu haih duqv njien-youh. Naaiv buonv sou gorngv Yesu cuotv seix yiem baamh gen zoux gong taux ninh nzuonx tin-dorngh. Lugaa aengx fiev buonv sou heuc Gong-Zoh. Mbuo zoux nyei gong bun mienh hiuv duqv Yesu nzuonx tin-dorngh. Nqa'haav sienx Yesu nyei mienh hnangv haaix nor hiaangx jiex daaih. Naaiv se gorngv taux mv deix i buonv sou oc. Naaiv gorngv taux mv deix i buonv sou se mv dauh Lugaa fiev daaih. Lugaa fiev daaih nyei jauv liuz mbuo mingh mangc taux, gorngv taux ninh gorngv jienv mingh, ninh gorngv jienv deix jauv naaiv, ninh gorngv jienv mingh, gorngv jienv mingh nor, yiem da'yietv yiemc wuov, da'yietv yiemc ninh se gorngv taux jiez gorn nyei waac. Mv baac naaiv zien ninh gorngv taux nyei waac, jiez gorn nyei waac naaiv mbuo buatc taux mv dauh ninh Lugaa ninh fiev nyei mv zeiv fienx naaiv ninh fiev daaih dorh mingh bun haaix dauh naaiv ninh mv zeiz gorngv fiev daaih bun mienh camv nyei duqv buatc fai duqv nduov, duqv mangc, duqv mangc liuz ninh fiev naaic, ninh fiev naaic ninh fiev daaih bun yietc dauh mienh hnangv. Mv zeiv fienx naaiv ninh fiev daaih bun yietc dauh mienh hnangv. Ninh mbuo mangc naaiv da'yietv zaang nyei da'yietv yiemc naaiv ninh gorngv, zien oix nyei domh gorx Te^o^fi^latv naah, yiem yie nyei gu'nyuoz cuotv seix nyei sic maaih mienh camv nyei fiev jienv. Da'nyeic, zunh doz mienh nyei m'zing buatc naaiv deix sic yiem gorn cuotv wuov zanc yaac zunh mbuox yie mbuo, mienh ziouc ei jienv fiev. Naaiv se mv dauh, nduov, naaiv dauh Te^o^fi^latv. Ninh fiev nyei se ninh gorngv taux naaic dauh mienh mingh oc. Mv baac yie naaiv maaih mv buatc nyei. Ninh mbuo gorngv taux, ninh mbuo njaaux taux Ging-Sou wuov oc. Njaaux taux Ging-Sou gorngv nzutv zunv, nzutv zunv nduov, njaaux taux wuov siang-ngaengc waac nyei jauv fai wuov. Yie lorz gaax buatc mv buatc nyei. Mangc gaax naaiv ninh mbuo fiev, ninh mbuo gorngv taux mv dauh mienh naaiv se hnangv nor oc. Jaax yie hietv jienv ndau nyei nor mv baac mv buatc haic nyei. Zuqc daaih yie lorz gaax oc. Yie lorz gaax yie haih gorngv mengh deix mbuox meih mbuo oc. O, yie naaiv nyei. Yie naaiv gorngv taux fiev Lugaa Sou nyei jauv se hnangv nor oc. Naaiv ninh maaih jienv, ninh mbuo fiev jienv naaiv porv mengh taux gorngv fiev Lugaa Sou se weic haaix diuc fiev. Naaiv oc, Lugaa ninh zoux janx. Ninh mbuo gorngv zoux janx mv bei nor oc, mv baac naaiv zien-zien nor ninh mbuo porv mengh nyei mienh ninh mbuo gorngv naaiv ninh zoux janx naaiv se janx se ganh fingx janx wuov oc. Ninh benx doqc sou hlang nyei mienh. Liuz ninh aengx zoux nduov wuov ndie-sai, hnangv janx nyei waac gorngv zoux bác sĩ wuov. Mv dauh Lugaa naaiv mbuo buatc taux ninh fiev mv buonv sou naaiv ninh se, ninh benx yietc dauh nduov wuov maaih ninh hoqc sou hlang nyei mienh, ninh cingx daaih haih fiev duqv gorngv, fiev naaiv nduov wuov ninh hiuv duqv jauv naaiv deix nduov wuov Yesu zoux nyei jauv ninh yaac hiuv duqv longx nyei. Ninh yaac hiuv duqv longx nyei hnangv nor nor ninh cingx daaih nduov wuov fiev. Mv buonv sou nor ninh se fiev daaih se weic hnangv nor oc. Liuz aeqv, ninh benx ndie-sai hnangv janx gorngv nor mbuo benx bác sĩ wuov oc. Yiem wuov Ko^lo^si Sou naaiv ninh gorngv taux naaiv dauh mienh nyei oc, taux da'nyeic Te^saa^lo^ni^gaa da'feix zaang 11 yiemc wuov, gorngv taux yiem Gong-Zoh Sou, Gong-Zoh ziex nzunc dongh ninh caux Baulo fai Baulo yiem, ninh yaac fiev, ninh fiev, yie mbuo mangc Gong-Zoh yiem wuov 18 zaang 10 yiemc mingh taux 17 yiemc wuov, maaih camv norm dorngx Ging-Sou gorngv taux dauh Lugaa nyei jauv nyei oc. Naaiv se mbuo zimh lorz, zimh lorz taux mv buonv Lugaa Sou se hnangv haaix nor oc. Naaiv ninh weic haaix diuc fiev mv deix jauv naaiv oc? Ninh gorngv ninh fiev daaih wuov ninh gorngv taux nyei jauv se juangc Baulo zoux nyei gong nyei jauv la'haaix oc. Ninh fiev bun haaix dauh? Naaiv buonv sou naaiv se fiev bun haaix dauh? Mbuo gorngv naaic taux nyei jauv oc, fiev bun haaix dauh? Naaiv jang mbuo buatc nyei oc. Zien oix nyei, zien oix nyei domh gorx Te^o^fi^latv, mv dauh mienh naaiv ninh fiev bun mv dauh mienh oc. Fiev gorngv mengh hnamv daaih mv dauh mienh naaiv ninh yaac nzutc baav nziex, ei ganh bieqc hnyouv nor nziex ninh, ninh caux mv dauh mienh naaiv nduov wuov zuoqc doic nyei, zuoqc doic nyei liuz aeqv, mv dauh mienh naaiv nzutc baav nziex ninh yaac nduov wuov mv gaengh hiuv duqv Tin-Hungh fai hnangv haaix nor oc, fai ninh nduov wuov ninh sienx Tin-Hungh nyei mv baac ninh mbuo zinh ndaangc ninh mbuo I^saa^laa^en Mienh naaic ninh mbuo sienx Tin-Hungh nyei jauv naaic ninh mbuo sienx ganh nyungc oc. Ninh mbuo sienx maaih ninh mbuo zaangc Tin-Hungh hnangv. Liuz ninh mbuo mv sienx Yesu, dongh wuov Yesu njiec daaih naaic ninh mbuo yaac mv sienx Yesu. Liuz nqa'haav naaic maaih mienh camv nyei gorngv taux nduov wuov Yesu naaic se benx ninh njiec daaih naaic ninh ceng ninh ganh benx Tin-Hungh nyei Dorn nor. Liuz ninh mbuo naaic maaih jauv mienh naaic ninh mbuo mv sienx oc. Liuz Yiutai Mienh naaic ninh mbuo mv sienx. Liuz mv dauh Lugaa naaiv dongh mv dauh mienh muoz naaiv ninh fiev mv zeiv fienx ninh bun mv dauh naaiv ninh gorngv benx ninh nyei domh gorx nor oc. Domh gorx, ninh gorngv domh gorx Te^o^fi^latv. Naaiv hnamv daaih nziex ninh gauh gox deix Lugaa oc, mbuo buatc taux. Ninh fiev mv zeiv fienx daaih bun naaiv yiem wuov Lugaa Sou da'yietv zaang da'faam yiemc naaiv mbuo mangc gaax oc. Da'yietv zaang da'faam yiemc wuov, jang mbuo doqc da'nyeic yiemc mi'aqv, hiuv mbuo mangc da'faam yiemc gaax ninh gorngv nor. Da'faam yiemc naaiv ninh gorngv, naaiv deix jauv yiem gorn daaih yietc zungv yie ganh dimv liuz, ziouc zueih yietv zueih nyeic nyei fiev jienv bun meih. Naaiv ninh zueih yietv zueih nyeic nyei, ninh gorngv taux ninh zueih yietv zueih nyeic nyei, ninh fiev taux naaiv deix jauv yietc zungv naaiv ninh fiev Yesu nyei jauv-louc, Yesu hnangv nor cuotv seix, Yesu hnangv nor nangh daaih, Yesu hnangv nor daic, hnangv nor nangh daaih, Yesu zoux gong hnangv nor zoux. Liuz aeqv, ninh fiev nzengc daaih bun mv dauh mienh oc. Fiev nzengc bun mv dauh mienh hiuv. Liuz hnangv nor deix naaiv mbuo buatc taux, mbuo mangc jienv mingh gorngv da'feix wuov yiemc wuov ninh daaih ninh hnangv nor gorngv, hnangv naaiv meih haih hiuv duqv mienh njaaux jiex meih wuov deix waac yietc, wuov deix waac yietc, cuotv ndau nyei, naaiv buatc yietc daaih hnangv yaac mv buatc mingh haaix nyungc. Yietc zungv zien nyei, faaux naaiv gu'nguaaic dauh oc. Yietc zungv zien nyei naaiv maaih buo norm nzaangc nyei gu'nguaaic naaiv hnangv, mangc mv nangc. Yie kuv mv mangc gu'nguaaic maengx deix oc. Naaiv ninh gorngv taux ninh mbuox mv taux mienh naaiv yietc zungv zien nyei, naaiv se eix leiz mbuo hnamv daaih hnangv jangx mv dauh nduov Te^o^fi^latv naaiv ninh yaac hiuv duqv Tin-Hungh nyei, ninh yaac haiz jiex nyei, ninh haiz jiex Yesu nyei jauv-louc nyei. Liuz Lugaa cingx daaih fiev mingh bun ninh oc, mbuo hnamv daaih naaic hnangv nor. Liuz yiem naaiv da'hmz yiemc wuov ninh gorngv, da'hmz yiemc se fiev nduov wuov fin-mienh douc Yo^han oix cuotv seix nyei jauv. Naaiv da'feix yiemc naaiv, yiem da'hmz yiemc naaiv mingh nor, mv zeiz fienx mbuo zimh lorz se buatc mv dauh mienh naaiv ninh fiev daaih se maiv zeiz bun haaix dauh mienh camv nyei fai ninh fiev daaih nyei da'yietv nyungc se da'yietv wuov hitv naaiv, jiez gorn wuov ninh fiev nyei se bun yietc dauh mienh hnangv. Mv baac naaiv fienx naaiv ninh bun cuotv daaih nor ninh mienh mangc, mienh zaah mangc buatc longx haic, njaaux taux mbuo hiuv duqv Yesu cuotv seix nyei jauv-louc, hiuv duqv Yesu benx Njoux Ziouv se hnangv nor njoux mbuo. Liuz Yesu hnangv nor daic, hnangv nor nangh daaih, Yesu zoux gong hnangv nor zoux. Liuz ninh mbuo zorqv daaih mangc, liuz ninh mbuo zorqv daaih ih zanc ninh mbuo zorqv an benx bieqc naaiv Ging-Sou njaaux taux benx Ging-Sou njaaux taux mbuo hiuv duqv Yesu nyei jauv-louc oc. Liuz naaiv ninh benx bun yietc dauh mienh liuz mbuo buatc taux Ih zanc naaiv ninh aengx tengx mbuo oc, ninh tengx mbuo hiuv duqv Tin-Hungh. Mbuo dongh mbuo naaiv fingx mienh naaiv mbuo Janx, ninh mbuo heuc Janx naaiv fingx naaiv oc. Yiutai Mienh heuc Janx naaiv fingx naaiv mbuo yaac hiuv. Camv fingx nyei yaac hiuv duqv gorngv buonv Lugaa Sou naaiv se fiev daaih weic gorngv Yesu nyei jauv-louc naaic mengh muonc, yaac bun mbuo hiuv duqv bieqc hnyouv oc. Yiem naaiv, liuz yiem naaiv da'hmz yiemc nyei naaiv douc nor, ninh gorngv taux, ninh jiez gorn fiev taux gorngv Yo^han oix cuotv seix nyei jauv. Naaiv douc nor gorngv taux Yo^han cuotv seix nyei jauv, maiv zeiz ninh mv gaengh gorngv taux Yesu cuotv seix, weic zuqc Ging-Sou yiem wuov loz-ngaengc waac wuov, ninh daaih fiev jienv gorngv, maaih dauh daaih kuaai jauv ndaangc. Yiem wuov I^saa^yaa Sou fai? Mv zeiz lorqc, yiem wuov Zunh Doic Douh Sou oc. Zunh Doic Douh Sou wuov, ninh da'yietv zaang yiem naaiv ga'ndiev maengx wuov, mbuo mangc naaiv ga'ndiev maengx wuov oc, ga'ndiev maengx fiev, mbuo nyei Ging-Sou naaic ga'ndiev maengx ninh mbuo fiev, ninh mbuo fiev, ninh wuov fiev jienv nzaangc faix nyei wuov. O, haaix dauh jangx bieqc daaih waac mbui nyei oc. O, hnangv nor guon jienv waac, yie mbuo hoqc Ging-Sou aqv, yie mbuo hoqc taux Yesu nyei jauv-louc oc. Yiem naaiv Lugaa Sou naaiv oc. Lugaa Sou da'yietv zaang wuov maaih, maaih Ging-Sou nor kuaai daaih caux jienv yie mbuo mangc oc. Gorngv mv maaih nor, nduov wuov meih guon jienv waac liuz caux jienv yie mbuo muangx oc. Yiem naaiv mbuo buatc taux naaiv mbuo mingh doqc liuz naaiv da'hmz yiemc nor mbuo mingh mangc wuov Zunh Doic Douh Sou, ninh weic zuqc ninh maaih beiv jienv mingh, mbuo cingx daaih hiuv duqv gorngv naaic maiv zeiz hitv cuotv daaih nduov nqa'haav Yesu daic mingh cingx daaih cuotv mv deix waac hnangv. Yiem wuov ndaangc maengx wuov, Yesu mv gaengh daaih wuov zanc wuov, Yo^han mv gaengh daaih wuov zanc, liuz aeqv, ninh zungv loz-ngaengc waac ninh zungv fiev daaih gorngv taux douc jienv daaih aqv nyei. Douc daaih taux ih zanc daaih nyei, zoux taux ih zanc daaih mbuo ziouc hiuv duqv gorngv, o, naaiv za'gengh yiem ndaangc wuov daaih Tin-Hungh daaih bun douc waac mienh douc jienv daaih nyungc wuov oc. Liuz mbuo mangc gaax yiem naaiv nduov wuov da'hmz yiemc naaiv ninh hnangv nor gorngv, yiem Yu^ndie nyei hungh, Helotv, gunv nyei ziangh hoc, maaih dauh sai mienh mbuox heuc Se^kaa^li^yaa, benx Aa^mbi^yaa sai mienh nyei guanh. Ninh nyei auv, E^li^saa^mbetc, yaac zoux Aalon sai mienh nyei zeiv-fun. Naaiv ninh gorngv mengh nyei oc. Gorngv mengh nyei. Ninh gorngv taux Helotv se benx yietc dauh hungh diex, gunv naaic Yu^ndie Saengv se benx Yu^ndie Saengv naaic I^saa^laa^en Mienh nyei deic-bung oc. Zinh nduov wuov ih zanc naaic mbuo gorngv ndau nyei, nduov wuov I^saa^laa^en deic-bung naaic aqv, ninh mbuo norm deic-bung naaic ninh nyei, nduov wuov benx Yu^ndie Saengv naaic, naaic benx yietc norm saengv hnangv gorngv mbuo naaiv gorngv mbuo gorngv nduov wuov yietc norm dingc fai wuov oc. Yietc norm dingc fai wuov. Liuz aeqv, m'dauh ong naaic ninh dauh, m'dauh hungh nduov wuov Helotv naaiv ninh benx norm saengv nyei zungx fai ninh mbuo gorngv ziouc wuov heuc benx hungh oc. Hungh. Liuz dongh ninh yiem nyei ziangh hoc, ninh gunv nyei ziangh hoc aeqv, maaih dauh sai mienh mbuox heuc Se^kaa^li^yaa. Ninh nyei mbuox, ninh nyei die, m'dauh Yo^han nyei die se heuc Se^kaa^li^yaa. Liuz aeqv, benx Aa^mbi^yaa sai mienh nyei guanh. Naaiv se ninh se yiem zuqc guanh mienh, ninh zoux zuqc sai mienh zinh ndaangc. Yiutai Mienh naaic, Yesu mv gaengh daaih wuov zanc wuov ninh mbuo maaih sai mienh oc. Weic zuqc yiem wuov Mose nyei ziangh hoc wuov, ninh mbuo duqv biaux cuotv deic-bung-huaang mingh wuov zanc, Tin-Hungh heuc Mose orn sai mienh daaih, orn nduov wuov sai mienh daaih goux Tin-Hungh nyei ndopv-liuh. Nduov wuov ninh mbuo buoqc zaangc Tin-Hungh nyei ndopv-liuh. Ninh mbuo corng ndopv-liuh daaih wuov zanc ninh mbuo mv maaih biauv oc, ninh mbuo cuotv deic-bung mingh naaic, ninh mbuo daaih cuotv naaic deic-bung-huaang mingh nor, ninh mbuo dorh wuov ndie-ndopv wuov nyungc ga'naaiv, zinh ndaangc wuov nyungc ga'naaiv ndie-ndopv wuov, ninh mbuo zoux daaih youh ga'nyiec hmatv jieqv nyei wuov oc, ninh mbuo zoux daaih corng, ninh mbuo zoux daaih corng liuh, corng naaic ndopv-liuh naaic, corng jienv. Hiuv duqv gorngv ninh mbuo longc saeng-kuv ndopv fai longc nyungc ndopv, mv baac ninh mbuo zoux daaih benx ndopv hnangv. Ninh mbuo corng daaih gomv jienv naaic deix ndopv-liuh naaic, gomv jienv naaic ninh mbuo corng daaih nor oix zuqc maaih sai mienh. Ninh mbuo corng daaih ninh mbuo liemh jiex ngaengc waac caux Tin-Hungh, Mose caux Tin-Hungh liemh jiex ngaengc waac nor, dongh deix ndopv-liuh naaic. Norm ziangh hoc naaic aeqv, Tin-Hungh zoux daaih bun mbuo baamh mienh naaic, mv zeiz hnangv ih zanc mbuo sienx Yesu naaiv, naaiv hitv naaiv Yesu njiec taux baamh gen naaic, ninh caeqv nqoi m'deix jauv nzengc mingh. Liuz mv zeiz hnangv hitv nor, liuz ninh mbuo zoux daaih corng daaih nor, ninh maaih yietc qongx yietc qongx nyei. Liuz oix zuqc longc jienv sai mienh tengx mienh fiqv zuiz la'haaix dorh saeng-kuv nyei nziaamv, dorh saeng-kuv la'haaix dorh mingh ziec weic fiqv zuiz buov hung la'haaix. Ninh mbuo zoux jienv dieh zoux jienv dorngx nyei, wuov hnangv mbuo zinh ndaangc mbuo, hnangv mbuo zaangc mienv nor oc, maaih jienv dorngx buov hung mv baac ninh mbuo zoux naaic gauh jienv jiex naaic, ninh mbuo gauh muonc jiex naaic, weic zuqc ninh mbuo zoux daaih naaic ninh ziangv, dorh deix saeng-kuv nyei nziaamv tengx mienh fiqv zuiz la'haaix zoux naaic buov naaic ninh mbuo zoux daaih ziangv, ziangv weic nuqv taux mbuo oc. Nuqv bun taux mbuo hiuv duqv gorngv Yesu naaic ninh hnangv haaix nor deix benx yietc dauh ziec zuiz fiqv zuiz nyei jauv. Liuz aeqv, ninh mbuo zoux ziangx daaih naaic hnangv nor. Ninh mbuo zoux daaih hnangv nor, dongh mv dauh Se^kaa^li^yaa naaiv ninh benx yietc dauh, dongh dauh mienh naaic benx yietc dauh sai mienh wuov nyungc wuov oc. Yie gorngv naaic se, yie oix gorngv mengh bun mbuo hiuv duqv gorngv sai mienh naaic se hnangv haaix nor, zinh ndaangc ninh mbuo sai mienh naaic hnangv haaix nor. Mbuo Iu-Mienh nyei sai mienh naaic ninh hnangv haaix nor. Mbuo Iu-Mienh sai mienh naaic ninh mv hnangv naaic. Baac naaic ninh mbuo zoux jienv yietc qongx qongx nyei, maaih qongx aeqv, cing-nzengc wuov qongx. Maaih qongx aeqv, ninh mbuo gorngv gauh cing-nzengc jiex wuov qongx nor, dongh wuov cing-nzengc qongx nor, sai mienh dorn la'haaix wuov deix ninh bieqc duqv nyei. Mv baac gauh cing-nzengc jiex wuov qongx nor oix zuqc domh sai mienh. Domh sai mienh dauh se benx hlo jiex wuov dauh aqv. Aeqv, ninh haih yietc hnyangx naaic ninh haih bieqc mingh yiem naaic caux Tin-Hungh jiu tong, tengx mienh wuov daux gaux fai tengx mienh tov Tin-Hungh guangc zuiz bun mienh fai dorh naaic buov saeng-kuv nyei nziaamv fai dorh hung haih bieqc naaic buov hnangv. Aeqv, dongh norm dorngx naaic, dongh mv deix mienh naaiv se mv dauh Se^kaa^li^yaa naaiv ninh benx yietc dauh dongh deix hungh naaic oc. Mv zeiz deix hungh naaic, benx deix sai mienh naaic oc. Benx yietc dauh deix sai mienh naaic. Liuz mv hiuv duqv gorngv ninh benx domh sai mienh fai dongh wuov deix sai mienh goux ninh mbuo naaic, wuov ndopv-liuh nyei mienh fai buoqc zaangc nyei mienh. Nqa'haav naaic ninh mbuo ceix buoqc zaangc nyei jauv, ninh mbuo ceix buoqc zaangc nyei biauv daaih nor, ninh mbuo longc wuov zanc nor ndopv-liuh. Nqa'haav naaic Mose, zinh ndaangc naaic Mose zoux nyei ziangh hoc, Mose yiem nyei ziangh hoc nor benx ndopv-liuh. Nqa'haav ninh mbuo bieqc taux wuov I^saa^laa^en Deic-Bung naaic nor, ninh mbuo benx wuov zoux zaangc Ziouv nyei biauv daaih nor, ninh mbuo aengx dongh deix mienh naaic ninh mbuo aengx goux naaic zaangc Ziouv nyei biauv. Liuz dongh mv dauh mienh naaiv, haiz nyei oc. O, haiz nyei. Ninh mbuo heuc mingh nziang biouv gorngv yie, meih gunv mingh. Yie yaac cuotv. Yie mingh nziang biouv gorngv ninh mbuo, ninh hoc ninh mbuo cingx daaih heuc mingh nziang biouv aqv. O, meih gunv mingh maah. O, meih gunv mingh, meih gunv mingh oc. Meih mv kungx meih gunv mingh oc. Dongh mv dauh sai mienh naaic dongh naaic yietc dauh nor, yie oix gorngv. Laengz zingh Tin-Hungh, laengz zingh Tin-Hungh, laengz zingh Tin-Hungh. Mbuo yaac mangc nziang biouv nor, yie cuotv ndaangc yie mingh nziang biouv oc. O, mv benx nyungc, mv benx nyungc, mv benx nyungc oc. Ndau wuov yie oix gorngv mengh taux naaiv dauh mienh se duqv Tin-Hungh mbenc ninh daaih bun mbuo hiuv duqv gorngv ninh se benx duqv paaiv daaih, paaiv wuov dauh ndau wuov sai mienh naaiv ninh benx aengx duqv yorh dorh ndau wuov, dorh Yo^han daaih tengx mbuo kuaai jauv oc, kuaai jauv bun Yesu daaih, daaih zunh mbuox mienh ndaangc. Liuz nqa'haav Yesu cingx daaih daaih wuov, yie gorngv nyei se dongh naaic oc. Liuz ninh nyei, ninh ndau wuov benx wuov dauh mienh naaiv ninh benx sai mienh nyei, yiem guanh mienh naaic. Liuz aeqv, ninh nyei auv se heuc E^li^saa^mbetc. E^li^saa^mbetc, ninh nyei auv naaic benx E^li^saa^mbetc. Liuz aeqv, yaac zoux Aalon sai mienh nyei zeiv-fun. Dongh dauh mienh naaic ninh zoux Aalon wuov jauv, ninh mbuo benx Lewi wuov fingx oc. Aalon naaic yiem zuqc ninh mbuo, nqa'haav naaic ninh mbuo benx zuqc yiem Lewi wuov fingx, Yiutai Mienh nyei 12 fingx wuov zanc wuov ninh mbuo yiem zuqc Lewi wuov fingx. Nor, ninh mbuo Aalon mbuo naaic se benx Mose nyei gorx. Liuz aeqv, ninh mbuo benx naaic, mv dauh E^li^saa^mbetc naaiv ninh aengx benx dauh mienh nyei, benx naaic deix nyei zeiv-fun. Liuz aeqv, ninh duqv Yo^han daaih, ninh duqv Yo^han daaih mbuo mangc jienv mingh nor ninh gorngv, yaac benx da'luoqc wuov, ziux Tin-Hungh mangc ninh mbuo i hmuangv benx kuv mienh, muangx Ziouv hanc nyei yietc zungv waac caux leiz, maiv maaih dorngx nqemh aqv. Dongh deix i dauh naaiv maiv maaih dorngx nqemh. Tin-Hungh gorngv naaic ninh mbuo maiv maaih dorngx nqemh. Ninh mbuo i hmuangv naaic maiv maaih dorngx nqemh oc. Benx maiv maaih dorngx nqemh nyei mienh se Tin-Hungh, duqv Tin-Hungh mangc njiec buatc ninh mbuo se benx hnamv Tin-Hungh nyei mienh fai ninh mbuo benx nduov nitv fatv Tin-Hungh nyei mienh. Liuz Tin-Hungh bun ninh mbuo oix bun Yo^han cuotv seix nyei jauv oc. Mbuo mangc jienv mingh oc. Da'cietv yiemc wuov ninh gorngv, Mv baac ninh mbuo maiv maaih fu'jueiv, ninh mbuo mv duqv jiex fu'jueiv oc. Ninh mbuo i hmuangv naaic mv maaih fu'jueiv, weic zuqc E^li^saa^mbetc maiv haih maaih. Ninh mbuo i hmuangv yaac gox haic aqv. Ninh mbuo yaac gox aqv. Mv baac Tin-Hungh ceix en bun ninh mbuo nqa'haav naaic duqv Yo^han daaih oc. Tin-Hungh bun, naaiv se Tin-Hungh ganh zoux nyei sic. Liuz ninh mbuo i hmuangv naaic gox aqv, mv baac mv haih maaih, E^li^saa^mbetc naaic mv haih maaih fu'jueiv, mv haih maaih gu'nguaaz, mv haih maaih gu'nguaaz nyei mienh. Mv baac nqa'haav naaic Tin-Hungh bun ninh mbuo maaih daaih oc. Liuz wuov yiem wuov da'betv yiemc wuov maaih hnoi nor, Se^kaa^li^yaa yiem zaangc Tin-Hungh nyei biauv zoux sai mienh nyei gong, ei ninh mbuo nyei luonh baan hnoi zoux. Ninh mbuo luonh jienv ih hnoi naaiv mv dauh zoux, njang hnoi naaiv wuov dauh zoux naaiv, ih norm hnoi naaiv taux ninh dauh Se^kaa^li^yaa nyei ziangh hoc oc. Se^kaa^li^yaa nyei ziangh hoc, doix zuqc wuov Se^kaa^li^yaa zoux gong nyei ziangh hoc aqv. Mbuo doqc jienv mingh da'juov yiemc wuov ninh gorngv, dongh naaic hnoi ei sai mienh nyei leiz dingc daaih ndortv zuqc Se^kaa^li^yaa oix zuqc bieqc Ziouv nyei biauv wuov hung oc. Ninh oix zuqc bieqc Ziouv nyei biauv. Mv norm biauv naaiv ninh mbuo zoux daaih benx hnangv mbuo nyei leiz-baaix biauv, mv baac ninh mbuo wuov zanc hnangv jaa yie gorngv nor, ninh mbuo maaih jienv yietc qongx yietc qongx nyei. Mbuo baeqc fingx mienh naaic haih yiem ga'nyiec hnangv, mv baac sai mienh cingx daaih haih bieqc duqv gu'nyuoz cing-nzengc. Ninh mbuo gorngv cing-nzengc nyei wuov qongx tengx mienh buov hung weic ndo wuov fongc horc Tin-Hungh fai ni, weic fiqv zuiz fai ni, weic ndo wuov jiu tong fai ni, ninh mbuo maaih hnangv nor oc. Ninh mbuo nyei maaih ninh mbuo zoux, ninh mbuo fih hnangv nyei zoux leiz-baaix hnangv nor oc. Liuz aeqv, dongh hnoi naaic dongh mv dauh sai mienh naaiv ninh mingh zuqc naaic. Liuz aeqv, Tin-Hungh douc waac mbuox ninh, yiem naaiv da'10 yiemc wuov ninh gorngv, buov hung nyei ziangh hoc zuangx mienh yiem ga'nyiec daux gaux. 11, wuov zanc maaih dauh Ziouv nyei fin-mienh hinc cuotv daaih souv jienv buov hung dieh mbiaauc maengx. 12, Se^kaa^li^yaa yietv buatc ziouc haeqv ninh hnyouv huaang nzengc, gamh nziex haic. 13, fin-mienh ziouc mbuox ninh, Se^kaa^li^yaa aac, meih maiv dungx gamh nziex oc. Dongh meih tov Tin-Hungh wuov deix waac, Tin-Hungh haiz mi'aqv. Meih nyei m'sieqv dorn, E^li^saa^mbetc, oix maaih dauh dorn, oix zuqc gan ninh cuotv mbuox heuc Yo^han. Naaiv Tin-Hungh paaiv mv dauh Yo^han daaih ndaangc. Tin-Hungh nduov bun fin-mienh daaih norm ziangh hoc naaic, mv maaih Ging-Sou, mv gaengh maaih Ging-Sou fiev. Tin-Hungh oix zuqc bun fin-mienh daaih caux, maaih deix Tin-Hungh ganh, maaih deix Tin-Hungh bun qiex daaih bun nduov mienh haiz, maaih deix Tin-Hungh bun fin-mienh daaih hmien doix hmien caux, dongh wuov ninh oix caux wuov dauh mienh jiu tong naaic, oix mbuox dauh mienh naaic, Tin-Hungh bun dauh mienh daaih, bun dauh fin-mienh daaih mbuox caux dauh mienh naaic jiu tong gorngv mengh mbuox ninh, oix ninh hnangv haaix nor zoux orqc. Norm ziangh hoc naaic mv gaengh maaih Ging-Sou, liuz mv hnangv hitv mbuo nor maaih Ging-Sou njaaux mbuo orqc. Liuz aeqv, dongh norm ziangh hoc naaic, mv dauh Se^kaa^li^yaa yiem naaic naaic orqc, mbuo buatc taux mv dauh fin-mienh, Tin-Hungh paaiv mv dauh fin-mienh daaih haeqv ninh gamh nziex. Ninh gorngv, meih oix maaih dauh dorn, meih oix maaih dauh fu'jueiv, meih oix duqv dauh dorn, dongh wuov meih tov wuov. Ninh mbuo hnamv daaih mbuo nyei seix naaic mv gaengh maaih fu'jueiv naaic, ninh mbuo sienx Tin-Hungh nyei mienh naaic, mbuo mv sienx nor mv baac mbuo zaangc mienv nor, fih ndaangc mbuo zaangc mienv nyei ziangh hoc nor mbuo fih hnangv nyei mbuo oix zuqc nduov wuov, mbuo hnangv naaiv hnangv wuov nyei zoux, maaih deix mingh mangc maengc la'haaix, maaih deix yaac jouh mienv cui bun mbuo maaih fu'jueiv la'haaix, yaac mv haih maaih hnangv nor liuz, dongh ninh mbuo naaic ninh mbuo yaac hnangv nor, ninh mbuo yaac tov Tin-Hungh. Mv maaih fu'jueiv nor ninh mbuo longc qaqv tov, longc qaqv tov Tin-Hungh bun fu'jueiv ninh mbuo oc. Gaax Tin-Hungh haih bun fu'jueiv maaih nzutc baav naaic ninh mbuo gorngv, o, hnangv ninh mbuo sienx Tin-Hungh mienh naaic gorngv, o, naaiv yie mbuo zoux zuiz dorngc Tin-Hungh hlo haic, mv puix Tin-Hungh, Tin-Hungh cingx mv bun yie mbuo maaih fu'jueiv la'haaix hnangv nor la'haaix, ninh mbuo yaac haih gorngv nyei oc. Ninh mbuo maaih gorngv camv nyei, ninh mbuo haih gorngv buov jauv naaic ninh mbuo haih gorngv nzengc. Liuz aeqv, mbuo mv hiuv duqv gorngv ninh mbuo hnangv nor tov lorqc, mv baac ninh mbuo za'gengh tov Tin-Hungh bun ninh mbuo nor. Mv hnoi naaiv ninh mbuo gox haic aqv. Mv baac ninh mbuo hnamv daaih ninh mbuo nyei saeng-yungz nyei jauv naaic jiex mi'aqv. Mv baac zoux haaix nyungc Tin-Hungh yaac bun ninh mbuo maaih oc. Mbuo buatc ziex dauh nduov Tin-Hungh nyei mienh, hnamv Tin-Hungh nyei mienh naaic, maiv fu'jueiv. Mbuo mangc buatc taux Apc^laa^ham yaac hnangv nor oc. Liuz mv maaih fu'jueiv mv baac Tin-Hungh nqa'haav ninh daux gaux mbuox Tin-Hungh gorngv, Tin-Hungh gox haic aqv, Tin-Hungh dau ninh nyei daux gaux waac, ninh cingx daaih haih duqv daaih. Hnangv nor mbuo naaic, mbuo naaiv daaih yaac daaih fih hnangv nyei. Dongh naaic dauh nduov wuov mbuo ih zanc mbuo mangc wuov dauh Se^kaa^li^yaa mbuo i hmuangv naaiv, ninh mbuo yaac hnangv nor oc. Ninh haiz a'hneiv gau, yie hnamv daaih ninh yiem hnyouv naaic ninh haiz a'hneiv gau, weic zuqc ninh hiuv duqv Tin-Hungh gengh bun ninh. Fin-mienh daaih gorngv mbuox ninh nor, ninh hiuv duqv gorngv weic zuqc ninh hiuv duqv Tin-Hungh nyei, ninh hiuv duqv Tin-Hungh longx nyei, ninh sienx Tin-Hungh, ninh yaac hnamv Tin-Hungh, ninh hiuv duqv gorngv Tin-Hungh za'gengh bun ninh. Ninh Tin-Hungh gorngv mbuox ninh naaic oc, ninh za'gengh hnamv daaih duqv aqv. Nduov wuov mbuo mangc jienv mingh gaax, ninh gorngv haaix nor ninh za'gengh dingc hnyouv fai mv dingc. Meih ziouc njien-youh orn-lorqc haic. Naaiv dauh fu'jueiv cuotv seix yiem mienh camv yaac a'hneiv haic. Liuz yiem wuov 15, ei Ziouv mangc, naaiv dauh fu'jueiv yaac zoux dauh maaih mengh hoc nyei mienh. Ninh yietc seix maiv hopv a'ngunc diuv fai haih nquin mienh nyei ga'naaiv. Ninh cuotv seix daaih ziouc maaih Singx Lingh buangv nzengc ninh nyei hnyouv aqv. Naaiv mbuo buatc taux wuov dauh naaiv Tin-Hungh paaiv daaih nyei mienh naaic, ninh daaih bun ziangx nzengc oc. Liuz aeqv, 16 wuov, ninh oix dorh I^saa^laa^en Mienh camv nyei aengx nzuonx daaih lorz Ziouv, ninh yaac, ninh mbuo nyei Tin-Hungh oc. Naaiv ninh cuotv daaih naaic ninh gorngv mbuox mienh camv nyei. Ninh yiem wuov Jor^ndaen Ndaaih mbuo mangc wuov Ging-Sou wuov, ninh tengx mienh jiex wuom nyei leiz wuov oc, deix mbuo mangc nor ninh buatc aqv oc. Ninh mangc jienv mingh nor ninh buatc aqv. Ninh dorh mienh camv nyei yiem naaic jiex wuom nyei leiz oc. Liuz bun mienh heuc mienh gaanv goiv hnyouv daaih zipv Yesu. Yesu aav lamh daaih aqv. Yesu aav lamh cuotv seix aqv. Nor ninh bun mienh, mienh za'gengh maaih mienh camv nyei daaih houc ninh, maaih mienh camv nyei daaih gan ninh, gan ninh daaih lorz ninh, tengx ninh mbuo goiv hnyouv guangc zuiz daaih sienx ninh, sienx nduov wuov, sienx Tin-Hungh oc, nzuonx daaih lorz Tin-Hungh hnangv nor. Liuz yiem wuov 16 yiemc wuov, ninh oix dorh I^saa^laa^en Mienh camv nyei nzuonx daaih lorz Ziouv. Mbuo buatc taux naaic oc, ninh oix dorh I^saa^laa^en Mienh camv nyei daaih nzuonx daaih lorz Ziouv, ninh mbuo nyei Tin-Hungh. Wuov zanc mienh leiz go mv hnamv Tin-Hungh, mv hiuv duqv Tin-Hungh. Norm ziangh hoc naaiv maaih yietc dauh maaih mengh maaih hoc nyei mienh cuotv daaih gorngv Tin-Hungh nyei leiz, gorngv Tin-Hungh nyei waac nor, hnamv daaih ninh mbuo daaih wuov nzuonx daaih lorz ninh oc hnangv nor. Liuz 17 yiemc wuov, ninh oix mingh ndaangc Ziouv, yaac maaih hatc maaz, maaih qaqv hnangv E^li^yaa nor. E^li^yaa naaic maaih ziex nyungc mbuoqc horngh, ninh zoux ziex nyungc, Tin-Hungh longc ninh zoux ziex nyungc mbuoqc horngh nyei jauv. Ninh gorngv, mv dauh Yo^han naaiv cuotv daaih yaac maaih hatc maaz hnangv E^li^yaa nor oc. Hnangv E^li^yaa nor. Ninh oix tengx zoux die nyei mienh caux ninh mbuo nyei fu'jueiv horpc hnyouv daaih. Maiv muangx waac nyei mienh, ninh yaac haih tengx goiv hnyouv daaih gan doz-leiz. Ninh yaac oix tengx Tin-Hungh nyei mienh liuc leiz zipv Ziouv. Naaiv mbuo buatc taux naaiv ninh, mv dauh mienh fin-mienh douc waac mbuox Se^kaa^li^yaa, ninh daaih gorngv mengh gorngv mengh nzengc mbuox Se^kaa^li^yaa nyei oc. 18 wuov mbuo buatc Se^kaa^li^yaa hnangv nor. Se^kaa^li^yaa naaic fin-mienh, Meih hnangv naaic gorngv, yie fungc haih hiuv duqv zien? Yie gox haic aqv. Yie nyei m'sieqv dorn yaac gox haic. 19, fin-mienh dau, Yie se Gaa^mbi^lien, dongh souv jienv Tin-Hungh nyei nza'hmien fu-sux ninh. Tin-Hungh paaiv yie daaih douc naaiv deix kuv fienx mbuox meih. 20, meih maiv sienx yie nyei waac, mv baac taux horpc zuqc cuotv seix, cuotv wuov zanc, za'gengh oix ei jienv yie nyei waac cuotv daaih aqv, cuotv daaih aqv lorqc. Laaix meih maiv sienx yie nyei waac, meih oix zuqc hngongx mingh zuov taux naaiv dauh, naaiv deix sic cuotv liuz cingx daaih haih gorngv waac. Naaiv ninh mv sienx, Se^kaa^li^yaa ninh mv sienx oc. Ninh hnamv daaih ninh gox haic aqv. Ninh mv haih maaih saeng-yungz aqv. Ninh nyei fu'jueiv nyei ziangh nyei, ninh nyei fu'jueiv gorngv ninh nyei m'sieqv dorn nyei saeng-yungz nyei ziangh hoc yietc jiex mi'aqv. Hnamv daaih mbuo wuov ninh nyei sin yaac nqaai mi'aqv. Hnamv daaih mv haih maaih aqv. Ninh nduov Se^kaa^li^yaa mv nangc haaix, ninh yiem ninh mv sienx oc. Mv sienx mv baac nduov fin-mienh gorngv mbuox ninh, laaix meih mv sienx, meih oix zuqc hngongx mv haih gorngv waac. Meih mv haih gorngv waac taux dongh mv deix sic cuotv se taux naaiv deix nduov Ziouv Yesu daaih taux naaiv baamh gen, fai Yo^han duqv cuotv seix daaih nyei ziangh hoc, fai liuz nqa'haav Yesu gengh nduov cuotv seix daaih nyei ziangh hoc liuz aeqv, ninh cingx daaih haih gorngv waac daaih oc. Liuz yiem naaiv mbuo buatc taux mbuoqc horngh haic Tin-Hungh zoux nyei sic oc. Liuz zuangx mienh corc yiem ga'nyiec maengx zuov jienv Se^kaa^li^yaa. Ninh mbuo maiv mengh baeqc ninh weic haaix diuc yiem zaangc Tin-Hungh nyei biauv gu'nyuoz ndongc naaic lauh. Ninh yiem naaic gu'nyuoz naaic lauh nyei oc. Ninh caux fin-mienh gorngv waac lauh nyei. Wuov zanc naaic ninh caux fin-mienh, fin-mienh gorngv waac mbuox ninh, liuz ninh caux fin-mienh nyei naaic muangx fin-mienh gorngv douz mv deix waac lauh nyei oc. Liuz naaiv Tin-Hungh kuaai ziangx jauv bun Yo^han daaih ndaangc, nqa'haav ninh cingx daaih aengx kuaai, ninh cingx daaih bun Yesu daaih liuc leiz ziangx jauv oc. Bun nduov Yesu daaih cuotv seix oc. Meih bun Yo^han daaih ndaangc cuotv seix, mbuox mienh goiv hnyouv ndaangc, daaih lorz nduov Tin-Hungh oc, daaih zipv Yesu zoux ninh mbuo nyei Ziouv oc. Yiem 22 wuov, zoux gau Se^kaa^li^yaa cuotv daaih, maiv haih caux ninh mbuo gorngv waac. Zuangx mienh ziouc hiuv duqv ninh yiem zaangc Tin-Hungh nyei biauv gu'nyuoz buatc hinc yaangh nyei sic. Ninh kungx longc buoz uv hnangv, yietc joux waac yaac maiv haih gorngv aqv. Naaiv ninh cuotv daaih nor ninh mv haih gorngv waac, ninh mbuo hiuv duqv wuov deix mienh camv nyei naaic, ninh bieqc mingh nyei ziangh hoc naaic oc. Ninh cuotv daaih naaic ninh mv haih gorngv waac nor, deix mienh hiuv duqv gorngv, ov, naaic ninh buangh Tin-Hungh nyei fin-mienh fai buangh Tin-Hungh mi'aqv, caux Tin-Hungh gorngv waac, Tin-Hungh douc haaix nyungc waac bun ninh aqv, fai Tin-Hungh gorngv haaix nyungc bun ninh aqv oc. Liuz nqa'haav 23 wuov, Se^kaa^li^yaa yiem zaangc Tin-Hungh nyei biauv zoux ziangx ninh nyei go, ninh nyei buonc gong ziouc nzuonx mi'aqv. 24, nqa'haav E^li^saa^mbetc maaih jienv sin, ninh ziouc yiem 5 hlaax nyieqc biauv, maiv mingh haaix ndau. Ninh gorngv, Ih zanc Ziouv a'hneiv yie, tengx yie haih maaih fu'jueiv, yie ziouc maiv zuqc nyaiv mienh aqv. Ei ninh mbuo nyei leiz naaic, haaix dauh mv maaih fu'jueiv naaic, ninh mbuo gorngv naaic dauh mienh naaic, Yiutai Mienh nyei leiz oc, Yiutai Mienh nyei leiz. Naaic, haaix dauh mv maaih fu'jueiv naaic, ninh mbuo gorngv naaic zuqc Tin-Hungh zioux, zuqc Tin-Hungh dingc zuiz, cingx daaih haih maaih fu'jueiv. Naaic ninh mbuo za'gengh haiz nyaiv haic nyei, nyaiv haic nyei sic. Se^kaa^li^yaa mv hitv nor ninh maaih jienv sin nor, ninh haiz maaih njien-youh hnyouv gau, haiz mv zuqc mienh mangc piex ninh, mv zuqc mienh sax-yaiv ninh aqv oc. Mv nzunc hnoi naaiv mbuo buatc taux mbuo ih muonz mbuo mangc nyei taux naaiv. Liuz njang hnoi hmuangx mbuo fai hnangv hnoi hmuangx mbuo daaih mangc taux gorngv Yesu cuotv seix nyei jauv oc. Yo^han cuotv seix oc. Yo^han cuotv seix nyei jauv se hnangv haaix nor daaih. Naaiv mbuo buatc taux yiem naaiv, naaiv douc se gorngv taux nduov Yo^han oix cuotv seix nyei jauv. Mbuo mv gaengh duqv haiz taux Yo^han cuotv seix nyei jauv se hnangv nor oc. Liuz njang hnoi mbuo mangc gaax Yo^han cuotv seix nyei jauv se hnangv nor. Yo^han cuotv seix nyei jauv ninh gorngv taux yiem wuov Matv^tai Sou oc. Matv^tai Sou duqv gorngv taux. Liuz njang hnoi mbuo mangc taux naaiv oc. Liuz ih muonz mbuo duqv mangc naaiv deix se njiec mbuo naaiv. Naaiv hnamv daaih yie gorngv nyei naaiv ninh mbuo yie gorngv jienv mingh nor mbuo maiv nangc bieqc hnyouv ndongc haaix oc, maiv nangc mengh ndongc haaix. Aengx maaih deix naaic yie gorngv taux la'haiz, aengx maaih camv nyei naaiv mbuo gorngv muonc nor zingh maaih camv nyei gorngv taux naaiv deix jauv naaiv mbuo oix zimh lorz naaic maaih camv nyei. Maaih yietc buonv sou ninh mbuo njaaux jienv mingh, njaaux jienv mingh, gorngv jienv mingh, gorngv taux naaiv dauh Yo^han ninh hnangv nor deix, ninh nyei maengc hnangv nor, liuz nqa'haav ninh zoux nyungc ninh hnangv nor deix. Maaih camv nyei, gorngv camv nyei oc, mbuo mv maaih ziangh hoc nor yie gorngv deix mbuox naaiv oc. Tov Tin-Hungh ceix fuqv bun mbuo dauh dauh oc. Nduov wuov mbuo ih muonz nyei, mbuo hoqc naaiv deix naaiv douc Ging-Sou, mbuo caux jienv yie muangx naaiv douc Ging-Sou nyei jauv se njiec mbuo naaiv oc. Ninh jiex mingh nor mbuo muangx wuov Matv^tai Sou. Jiex mingh nor da'nyeic muonz mbuo maaih ziangh hoc nor mbuo mangc Matv^tai Sou oc. Matv^tai Sou wuov gorngv taux Yo^han cuotv seix nyei jauv se hnangv nor cuotv wuov oc. Laengz zingh mbuo nyei Ziouv Tin-Hungh oc. Ih muonz mbuo duqv dingh njiec mbuo naaiv oc. Mbuo aengx daaih baaux nzunc jangx wuov diuh nzung gaax. Mbuo daaih baaux nzunc jangv diuh nzung liuz nor mbuo daux gaux liuz mbuo hitv naaiv oc. Mbuo haaix dauh qiemx zuqc nduov wuov, a'jang maaih deix mv gaengh duqv bieqc wuov, mbuo qiemx zuqc hoqc nor mbuo nqi jienv oc, mbuo mv gaengh hiuv nor oc. Nqi jienv nor njang hnoi mbuo muangx, muangx liuz nor njang hnoi taux wuov mbuo hoqc nyei ziangh hoc nor, yie naaic mbuo, mbuo haih liuz nor mv zuqc aqv, mv zuqc njaaux oc. Naaiv nduov wuov yie zoux liuz naaiv yie an jienv naaiv Facebook, an jienv Facebook, an jienv naaiv nduov wuov YouTube la'haic nyei. Naaiv njang hnoi mbuo zorqv daaih, mbuo zorqv daaih nduov wuov kuaai mbuo buatc mbuo bieqc nyei geng wuov lorz nor, mbuo buatc daaih nor, mbuo tiux tiux jienv mingh taux mv diuh nzung naaiv mbuo aengx hoqc mv diuh nzung duqv nyei oc. Hnangv nor. Liuz mbuo daaih baaux nzuonx oc, baaux nzuonx liuz mbuo daux gaux liuz mbuo hitv naaiv oc. 286 oc, maaih deix jangx bieqc daaih mv gaengh hiuv wuov oc, 286 zungh ndaauv oc. Maaih deix buatc mbuo jangx bieqc daaih naaiv Maanv Dorc yaac jangx bieqc daaih. Mv dauh nduov wuov Meix yaac jangx bieqc daaih oc, mv gaengh lauh, zoqc bieqc daaih hnangv. Mbuo daaih baaux gaax, mbuo baaux nzuonx liuz nor, baaux nzuonx liuz mbuo daux gaux mbuo hitv naaiv oc. Mbuo lomh nzoih daaih caux jienv yie baaux oc. Yietc, i, buo. Tin-Hungh hnamv baamh gen, cingx bun ninh nyei Dorn, ninh nyei ndoqc dauh Dorn, njiec daaih bun mienh. Se gorngv mienh zimh ninh, yaac sienx kaux ninh ziouc duqv yietc liuz nyei maengc, maaih ndortv deic nyuoqc. Wuov zanc yiem Mbetc^le^hem, wuov zanc bueix jienv maaz zoqc, Yesu duqv cuotv seix daaih bun mbuo baamh mienh, bun dongh sienx ninh nyei mienh, dongh sienx kaux ninh nyei mienh, duqv yietc liuz maengc, maaih ndortv deic nyuoqc. Yiem wuov mangc yungh mienh, yiem ciangv mangc yungh, mangc jienv yungh, fin-mienh ziouc njiec daaih dorh kuv fienx gorngv, gorngv mbuo nyei Njoux Ziouv, dongh mbuo nyei hungh diex, ninh daaih weic tengx mbuo, ninh se Yesu. Wuov zanc yiem Mbetc^le^hem, wuov zanc bueix jienv maaz zoqc, Yesu duqv cuotv seix daaih bun mbuo baamh mienh, bun dongh sienx ninh nyei mienh, dongh sienx kaux ninh nyei mienh, duqv yietc liuz maengc, maaih ndortv deic nyuoqc. O cing-nzengc nyei hleix, ziux jienv domh fin-saeng, mingh taux buatc Njoux Ziouv, mbuo heuc Yesu, dorh jienv zingh nyei daaih bun Njoux Ziouv Yesu, a'hneiv bun ninh yaac longc nzengc hnyouv bun. Wuov zanc yiem Mbetc^le^hem, wuov zanc bueix jienv maaz zoqc, Yesu duqv cuotv seix daaih bun mbuo baamh mienh, bun dongh sienx ninh nyei mienh, dongh sienx kaux ninh nyei mienh, duqv yietc liuz maengc, maaih ndortv deic nyuoqc. Laengz zingh mbuo nyei Ziouv Tin-Hungh oc, mbuo duqv aengx hoqc naaiv diuh nzung jiex daaih nor, mbuo lomh nzoih juangc jienv daux gaux liuz mbuo dingh aqv oc. Hnangv nor mbuo juangc jienv daux gaux oc. Ceng yie mbuo nyei Zaangc Diex Ziouv Tin-Hungh, meih se maanc muotc nyei Ziouv. Meih bun meih nyei ndoqc Dorn Ziouv Yesu njiec daaih weic teix yie mbuo baamh mienh nyei zuiz. Ih muonz yie mbuo laengz zingh haic Ziouv, yie mbuo oix zimh lorz, yaac oix hoqc hiuv taux Ziouv nyei nzung daaih ceng Ziouv. Cuotv seix nyei hnoi, Ziouv njiec baamh gen njoux baamh mienh nyei hnoi. Ziouv aac, yie mbuo ih muonz yie mbuo duqv gapv jienv doic yiem naaiv điện thoại fai yiem naaiv phone, yie mbuo duqv hoqc taux naaiv deix jauv, hoqc taux naaiv deix nzung nyei jauv naaiv, yie mbuo oix hiuv, yie mbuo oix bieqc hnyouv, oix longc daaih weic haih hiuv duqv qiex, hiuv duqv nzung nyei eix leiz, weic daaih ceng Ziouv meih, weic daaih buoqc zaangc meih Ziouv, weic taaih meih Ziouv, bun Ziouv nyei mbuox duqv njang-laangc. Ziouv aac, ih muonz yie mbuo yiem naaiv duqv hoqc nyei nzung, duqv muangx Ziouv nyei waac, njaaux taux yie mbuo, mbuox taux yie mbuo gorngv, Ziouv meih oix cuotv seix nyei ziangh hoc, Ziouv oix paaiv haaix dauh daaih fai Ziouv oix bun haaix nyungc nduov zorng-zengx, Ziouv oix bun nduov haaix nyungc biux mengh cuotv daaih weic bun baamh mienh duqv hiuv. Ziouv aac, yie mbuo laengz zingh haic ih muonz maaih deix yie mbuo duqv hoqc nyei, yie mbuo gorngv nyei mv taux fai maaih deix yie mbuo gorngv nyei jiex ndaangc. Ziouv aac, tov Ziouv guangc zuiz bun yie oc. Norm ziangh hoc tov Ziouv bun naaiv deix Ziouv nyei waac, bun naaiv deix yie mbuo hoqc nyei nzung, bun yie mbuo za'gengh haih duqv bieqc hnyouv yaac dorh daaih ei jienv Ziouv nyei waac zoux. Ziouv aac, yie mbuo laengz zingh Ziouv camv haic. Norm ziangh hoc yie mbuo duqv hoqc njiec mbuo naaiv, yie mbuo duqv dingh njiec aqv. Tov Ziouv Singx Lingh caux jienv yie mbuo dongh yiem. Ziouv tin-cai goux jienv yie mbuo, beu jienv yie mbuo yietc zungv muoz-doic dauh dauh yietc zungv Ziouv nyei naamh nyouz, yiem njiec haaix bun maaih baengh orn, bun haih duqv zipv naaiv deix Ziouv nyei waac daaih tengx yie mbuo haih yiem yie mbuo nyei hnyouv, yungz yie mbuo nyei lingh wuonh, yaac tengx yie mbuo maaih qaqv sienx wuonv Ziouv, yaac bun yie mbuo maaih njien-youh hnyouv nyei zipv sienx kaux Ziouv meih, ceng meih Ziouv Tin-Hungh. Yie mbuo laengz zingh haic. Norm ziangh hoc yie mbuo duqv hitv njiec, yie mbuo fungx bun Ziouv tengx yie mbuo, yie mbuo naaiv daux gaux dengv Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen.